Welcome back to Ask and Ask Isana apho sitla ngeendaba zabantu singabuzwanga ulapha nje uthandazana laqala. An Chidima case that involves a legal battle over immigration status. Apha eMzansi, Chidima, we all know that Miss Nigeria or Miss Universe Nigeria. So the Cape Town Regional Court has postponed a judgment on her case to February 2027 with both her immigration status and the bid to stop her detention pending deportation being heard on that date. So Uchidima South Africa. So Uchidima argues that she has a deep ties to South Africa and being born here and having a young son, Ozalelwe Apanai, which could potentially regularize her immigration status. The South African government ithi cha ntombazana ithi cha sama, claiming ukuthi she has no valid legal status in this country as engenayo. You understand? And KCI has protesters outside the court with supporters demanding her to return to Nigeria. And Genange Uchidima has expressed her belief in the rule of law and importance of Ubuntu. Ngela xesha Uchidima nabazali bakhe bebethatha i-iJob nomntana besebenzisa Ubuntu bebundawoni. I-rule of law leyo na ibindawoni. Kutheni Uchidima efuna usilawula lapha? How are you Miss Other Country, Universe Other Country, but you want to be Miss Other Country? Like you want to be a citizen of a different country. Uchidima ufuna njani uba ngumiss uba ngumiss Nigeria njani aphinda azofuna uba citizen in South Africa. Like and understand i-rule of law Uchidima le athetha ngayo nobuntu bu-aplya xa kufuna yena. Yo mamela sana ndi-grand nguChidima and uFebruary ukude. Why silinde uFebruary? Why sizawulinda uFebruary? Yintoni licaba ingaka apha eMzantsi ibangela ooChidima bangafuni uyincama umntu angafuni ukugoduka? Yintoni ebangela bangafuni ukugoduka le ntombazana iyohlala kokwayo eNigeria? Like uzawunderstanda nini uba kuphi apha kuphi kokwabo? Like ngabantu abatheni abangawafuniyo amakhaya abo because now and man why kuzawumiswa izinto why angahlali kulaa kutheni ezawuvunyelwa why ndifuna ahambe ayowulinda eNigeria because kaloku akana-status apha uhleli as what? Uhleli as what Uchidima eSouth Africa? Sana Uchidima guys andiyibhilivi and ke ngoku umthetho walapha eSouth Africa unabo ubufokofokwanyana because andim-understand ukuba Uchidima imiselwa ntoni le case i-judgment yakhe till uFebruary. Yintoni abafuna uyenza iinyanga ezingaka bangakhange bayenze? Kucace uba ayikhange kwazi uba yenzeke ngelaa xesha yonke le nto kaChidima isenzeka. Waphuma ekhantrini wathi sekekhutshiwe ekhantrini wanyebelezela uChidima wazingenela. Like le ntombazana izawuvuka nini emaqandeni iphaphame? Izawuvuka nini iphaphame ithatha into zayigoduke because kumele agoduke. Uzawuhlala apha athini? Because ngoku okwangoku sana wajonga udoje i-detention ngoku lo mntantombazana. Like uzawurelaxa apha so ngobani omuncwane thina sizawuphinda sijonge ke ilizwe lonke nomthetho wethu wonke sizawujonga ke as omuncwane yeva kuba bantu balaa country banemilomo engaka sizawuba ngabakabani Jehova thina kuyo yonke laa nto because bayathetha abantu balaa ndawo bayathetha abantu balaa lizwe and noChidima naye sana umntu enza ubugumegume ogqiba athethe isilungu esikhulu soba yena u-treated unfairly and targeted by bani because oyena mntu apha wenze ubuguruguru nezigememe nguwe. You understand? So ngoku uyafika wena apha ezweni lethu usixelele bana you are treated unfairly. Njani na guys apha abantu bafike benza unothanda ogqiba bayazi rights kodlula wonke umntu because ndifilish uba utshiti ngoku ubhizi ufuna ukwazi i-rights kodwa thina abantu balapha zakhe. You understand? And uyaziprekthiza njengoba nje thina sikhamisile silele ungaziprekthizi zethu uyaziprekthiza zakhe noba zii-right zizanjani but zii-rights. Hayi sana makagoduke uChidima makeke agoduke uChidima kanti uzawuvuka nini? Uzavuka nini akasimele ikofi
ava uba ha-a mntakabawo like makakahambe guys akarhaleli yova idasti yakokwabo uba like akayo-experience ulife wakokwabo. Ngolaa xesha ebesiya phaa yoba Miss Nigeria ubuye njani futhi apho ungene njani uTshidi, yho mayihambe le ntombazana. Mabake basiphe umtyhi oJidima, mabake basiphe umtyhi oJidima apha ezweni lethu because uzawubuya abe ngubani uJidima apha, ngeyiphi i-date of birth, uzakwenza ntoni, uzayithatha phi, uzofuneka enzelwe i-ID entsha xa kunothiwa okay uyayiwina ke enzelwe i-ID entsha. Ithini into yakhe, igama lakhe ibe ngubani, iphinde ibe nguTshidima. Yho ha-a guys, yho ha-a. Abantu bayakwazi ufaka abantwana babo nabantu babo ngaphantsi kwengcindezi because yingcindezi ayenzela umntanakhe naye le, wenzelwa ingcindezi yena ngabazali bakhe. Nawe ufaka umntanakhe ngaphantsi kolunye uxinzelelo. What do you guys think about le ntombazana? Simxoleleni bethunani because hayi uyafuna uba ngumntana lapha, uyafuna uba yi-South African citizen, uyafuna. Simxoleleni bethunani, simyeke. Sifanele sithi hayi ke makahlale because hayi mntakabawo sazambona umntu osithanda kangaka, okoko sazalwa siyaqala ubona umntu othanda iSouth Africa ngolu hlobo ngoTshidima. I believe uba nyhani iSouth Africa lilizwe lobusi nehani because zonke iinyosi wonke umntu ufuna uzozingciphela nciphi. Hayi sana, if likhona izulu ndiyafuna ubhiliva liqala apha eMzantsi izulu. Abantu akho nto, yintoni le bayifunayo ingaka eSouth Africa because wonke umntu uzifuna apha. Sihleli thina sipholile apha eSouth, sibhizi sidilishana nee-current affairs zethu. Abantu bona bafuna ushiya amakhaya wabo yho ha-a mabahambe bonke. Aba kukwamalume mntakabawo, kukwavula zibhoqa kwaMtebhesi apho umntu enze le nto efunwa nguye. Yho. That I have been treated unfairly and targeted, and there has been an attempt to make me as an example. But my message is not going to be one out of anger. South Africa is governed by the rule of law, and we should not allow xenophobia and misinformation to determine how people are going to be treated. We should all be guided by the spirit of Ubuntu. Throughout this ordeal, I have availed myself of all appropriate legal recourse, and I'll continue to respect and abide by each process. Finally, I would like to thank my family, friends, supporters, and my legal representatives for their unwavering support and commitment to my case. Thank you. Status and citizenship determined.